Video heu hmq-anr hawluf-eu gaq-eu aqyuif nyir cawq maernmr deuq-or, aqduimaf yawmuiq paq-aer haw-awr nae dzawgeuf kar-eu. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq deuq-anr, aqyawf-anr khar hageuf-euq deuq-anr sheuqkhof dav-eu aryamq paeqle duidui taq-euq mae de. Aqduimaf video heu hmq-anr yawmuiq paq-aer haw-awr dzawgeuf kar-eu. Sanqpaq Yeqsur Kali nae dawqmaeq maeqtaq-euq lof-aer, tsawrhaq nyiq ghaq yar-anr jawr ngae, tiq ghaq-anr sheuqkhof dav-awr tiq ghaq-anr bijawr yaf taef-a. Tsawrhaq nyiq ghaq caer tanqtanq luf ngae, tiq ghaq-anr sheuqkhof dav-awr tiq ghaq-anr bijawr yaf taef-a laer aer-eu Jarlif dawqkawq khoer byanlar-eu keuvlar mae de nyir deuq-or. Aqduimaf Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf taq-euq deuq yawqghaq navluf, aqgar jawrluf khawf, maeqtsoeq aqjox dmluf khawf, aqgeujeq mrluf-eu lawhawr-eu khawf, Sanqpaq Yeqsur sheuqkhof dav-eu aryamq keuvle ngae nan, aqduimaf-anr ghawrmawr yawkawr ma-aer Yawshawr Miqyaer-euq lafkhoer bi parlar-awr nae, mq khoertav sheuqkhof dav taef-a. Mq khoertav sheuqkhof dav-awr nae aqduimaf-anr Sanqpaq Yeqsur aqyawf naeq-aer bijawr laf taef-a. Aqjeq mirnae nga ngeur nar, Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, aqyawf ghofler-awr nae aqduimaf-euq jawryar lavsav ler ma laer aqyawf aertaq-euq mae. Aqyawf ghofler-awr aqduimaf jawr-eu jawryar khoer lavsav ghaq nar, tiqpov parya le-awr aqdui-anr sheuqkhof dav ma laer aertaq-euq mae. Dawq khoer ghawqmyanr maqghae-aer byanlar mae de nyir deuq-or. Teumirnae aqduimaf aryamq jav ngae nuima lavsav kar-eu. Aryamq jav ngae sharnoeq kar-eu. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqya jan-euq deuq, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqya hageuf-euq deuq, aryamq jav ngae yawkawr ma-aer sharnoeq-awr, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf kar-eu. Aqjeq mirnae nga laer ngeur nar, aryamq heu hmq dzeur shaw nar, yawqpov yawq aryamq maqpar jav de nyir deuq-or. Sanqpaq Yeqsur Kali aqyawf guiqlanq dawqmaeq ngae yawqjawr navluf heulof-aer tiqdawq aer-eu mae. Naqbawr khartsof-eu tsawrhaq dawqtawvluf gaqluf-ur laer aer-eu mae. Khoerlof durni aqduimaf naqbawr khartsof-eu tsawrhaq deuq yawqghaq navluf, video heu hmq-anr yamawr-euq lof-aer, dawq heu tersar heu kharya gaq-euq lof-aer, aryamq jav ngae sharnoeq kar-eu. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, aqdir aqmar aqdui-anr sheuqkhof dav-eu aryamq keuvle mae de nyir deuq-or. Khoerngae nan keuvle nar, tsawrhaq ghawqmyani byovkhaf taef-a. Nawq-euq zaq byovkhaf-awr nae yapov taef-a. Nawq-euq khaqdzerzaq byovkhaf-awr, nawq-euq miqzaq byovkhaf-awr, nawq-euq aqma nawq-euq aqda byovkhaf-awr nae yapov taef-a. Aqjeq mirnae heulof-aer byovkhaf-eu nga laer ngeur nar, aqyawf-anr kharjan-eu deuq, aqyawf-anr khar hageuf-euq deuq-anr Sanqpaq Yeqsur Kali sheuqkhof dav-eu mirnae mae. Teumirnae aqyawf-anr maqjan, aqyawf-anr maqhageuf-eu deuq-aq, mirtsaq khoertav yajawr yaf-awr, ngoer-eu jeq, noeqshaq-eu jeq, noeqdui noeqdui-eu jeq, sheuqteuf-eu jeq, noeqngae maqdov-aer pyeuf-ir-eu jeq yatanq puq taef-a. Teumirnae iqnan aqduimaf video heu-anr yamawr ngae, aryamq jav ngae yawkawr ma-aer Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf kar-eu. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-awr nae, Sanqpaq Yeqsur Kali nae aqdui-euq daefzir-anr bi uvlanr kar-eu laer, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr video-anr ghoe nae heulof-aer ngaeq-anr ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.